Musiɓɓe, ko mi woni wolande kon ɗoo, hannde mi alaa hay hiwraade. O yaafoto non. Ko mi faala kadi, nde yewtere sennditane en nde e plateforme ji ɗin fow. Mi waɗu e o format audio, sennditon e WhatsApp ji ɗin fow. Mo kala naɓana ɗum ɗoo goɗɗo musiɗɗo mum haa ka nder Fulawaari. Kala konti hikkori, haa Zerekore, haa Kankan, haa Sigiri. Ko wontiri wo, fii affaire o kaydi. Fii affaire o kaydi. Men torike on, immee yahon ɗaɓɓon carte d'identité nationale mon on. Immee ɗaɓɓon kaydiiji mon ɗin ko waawata on jonde droit vootugol e nder leydi mon ndi. Ko wona eɓɓeede kon, janfa wonaaɗo organiseede on ni, ko hakkunde Alla mi wuuri mi maayay, si on immaaki, waɗon ɗum priorité e programme ji mon ɗi. Weetoyeeɗo haray mo kala no ŋati hondu. Hannde koye d'accord, fof no faala changement. Hannde Mamadi holli limite mum o, kanko e groupe makko on. Ɓe ardi e ñanneyaagal e tawde hannde ɓe bonni, ɓe jiiɓi leydi ndin. C'est une réalité. Ils ont détruit ce pays. Mamadi Doumbouya et son petit clan. Jooni non ni, ko honɗum ɓe woni kadi eɓɓude? O yi affaire o maire, ko wona joƴƴineede ko ɓe itti ɗo maire ɓe wonno ɓen ɗo. Jooni non wo kamɓe ɓe joƴƴinde ko innete kon délégation spéciale. Si on annduno kadi janfa lugguɗo wonɗo ɓaawo ɗum, on taway ko immiɗen kattiɗe wo en fanɗi. Mamadi o ko faalaaɗo présentaade ka élection ji. Mi hendike information on, ko moyno non wolande kon, si ɗon faalaa juulire, si ɗon faalaa hoole. Ko waawata mo empêchude wo, ko force populaire on. Ko waawata mo empêchude wo, ko so tawii parti politique ɗin e société civile on immike, jamaa on jaɓii kadi supportude ɓen ɗon, waɗa un combat commun e nder leydi ndin, inna mo ɗum ɗon toŋaaka hirsa. O inni kanko e gouvernement makko hay gooto présentaako. Jooni non ko honɗum ɓe faalaa organisude? Ko mafia wi moolanaangel. O ƴetta yimɓe makko, o joƴƴina e commune ji ɗin fow. Min yimɓe makko, yimɓe CNRD maa yimɓe on ɓe ɓe waɗande golle. E nder commune ji ɗin fow, wota gooto jaɓu mo on anndaa ka nder commune mon ɗon, joƴƴine ɗon inne ko président de la délégation spéciale. Il faut refuser des inconnus dans vos communes. Il faut refuser des inconnus dans vos quartiers. Il faudrait que les gens qui sont dans votre quartier là-bas, que vous connaissez, ou dans votre commune, imposer que ce dernier soit le président de la délégation. S'ils envoient quelqu'un que vous ne connaissez pas, refusez de reconnaître la personne. Ces gens-là, ils ne sont ni légaux, ils ne sont ni légitimes. Ils sont en train d'organiser une grande mafia pour encore détruire ce pays. Woɓɓe yawɗo to ɗo inna, non, Mamadi Doumbouya, non, il a juré, il a dit, il va pas être candidat, et lui et son gouvernement. Qui peut croire à la parole de Mamadi Doumbouya? Combien de fois il a dit des choses qu'il n'a pas respectées? La charte qu'ils ont eu à mettre en place, ils n'ont pas respecté le contenu de ça. Qui peut les croire? Hein? Muuɗay ɓe ko muuɗi o, yaray ɓe ko yari o, ƴakkay ɓe ko ƴakki o. Ɓen on ƴettay haala ɓen. Ɓe hollino déjà limite maɓɓe on. Donc, yimɓe ɓen wakkilo ɗaɓɓa kaydi. Yimɓe ɓen yaltu, accite, ferme butikaaji mon. Fii ñallal goota, balɗe ɗiɗi, ɗum bonnata fus e jawdi mon. Kon heɓaali kon e nder hitaande nden fof, na e nder ngal ñallal ma balɗe ɗiɗi heɓoto. Ferme entreprise ji mon. Ferme boulangerie ji mon. Ferme kala ko jokkuɗon. Yahon taw waɗon priorité, fii yo taw yo wonu citoyen. Si wonaa ɗum, hiɓe waawi aroyde ngon senngo ɗon ɓe juwa yimɓe ɓen. O yii hannde ko ɓeyde ko affaire o RAVEC maɓɓe innugol wo fichier électoral on, ko o recensement population on, ko ɗon ɓe tiiroyata fichier on, e ndaara kala marɗo duuɓi 18, ɓe ƴetta on ɗon, honno on ɗon ɓe addana on ɗon kartal makko ngal, c'est que ɓen no ara ɓe considéra comme électeur. Qu'est-ce qui prouve que ɓe mari on capacité? Déjà, ɓe alaa e volonté ta organise go élection. So yi'ay jooni ɓe waɗi ɗo, mema itta, mema itta, ko tawde mi wolani on, no woodi yimɓe ɓe faala, woto o yaw candidat, to présente o. Hiɓe jokki mafia kadi ko fii constitution keso Guinée o, fii no ɓe ɗibbira ɗon. Ɗon kam no eɗen sabbiiɓe. Ɓaydo en yahay référendum, ko woni kala ko tawata ko fii intérêt ji maɓɓe, on va bloquer. On va bloquer, on va sensibiliser les Guinéens. Toute manipulation que vous allez faire dans une constitution en Guinée, nous allons sensibiliser les Guinéens parce que nous sommes les voix des sans-voix aujourd'hui. Et les gens nous écoutent, ils nous respectent. Par conséquent, nous allons les dire la vérité parce que vous n'allez pas venir foutre du n'importe quoi dans ce pays et après demain partir. Non, vous ne pouvez pas vous échapper comme ça. la voix du peuple sera prise en compte pour une première fois en Guinée. Et nous sommes, nous, sur cette lancée-là. Donc, yimɓe ɓen delfu fii kaydi. A yi'ay ɗo yimɓe no hocco ɗo, non, faala kaarijo yo laamo, kaarijo no wela lan. Landee mo ene, njaatigi, ɗa mari carte d'identité? Ɗa mari kaydi taw ko holli ka Guinéenjo? Ɗa mari ɗum? Ma woɓɓe ina, non, min mi yehi ɓe jaɓaali mi recense o. Min mi yehi gila ñallal ngal fof lan dari ɗon. Kono ko ñallal dari ɗon. Woɓɓe fii nafa maɓɓe kan, intérêt maɓɓe on, ɓe waawi daraade balɗe ɗiɗi, ma yontere, hara ɓe dogande huunde. Lan anndi suka musiɗɗo men Amérique ɗo. Duuɓi ɗiɗi ɓe tournude mo fii naatugol ka armée, wongol ka Navy, yahugol ka Navy. Ɗum ko fii ɓe yaayɓe ka ndiyam. Duuɓi ɗiɗi, o décourageaki, o inni, "Non, maa mi naata ka armée. Ko maa mi naata, maa mi naata." O heɓi nden ɓernde, o tourni le haa o naati. Hannde mo ka armée. Ni ni ɓe naɓi mo hella Pologne to, takko Ukraine. Ɓe naɓi mo ton ni mission. Et aujourd'hui, alhamdulillah, tout va bien chez lui. Ko ɗum woni neɗɗo. Inna hendoto hendoɗa. Jooni hannde si en ndaari yimɓe men buyno ɗo, ɓe alaa kaydi. Alan to ɓe woɓɓe a extrait de naissance alaa. No hersini. Acci tan e tammum on. Woɓɓe inna non mi alaa mbuuɗi ko mi waɗira carte d'identité biométrique. Marɓe ɓen moyen, yo ɓe wallito ɓe alaa ɓen. C'est très important. Yo ɓe wallito ɓe alaa ɓen. Voilà. A ƴettude bajjum ma, naaɗa e kaydi, jogoɗa fii garantie ma, fii respect fii maɗa. Ma ɗum janngo janngo. Inne ɗo jooni, bon, jooni, ɓay situation on woni ni mafia, parce que eɗen suuti situation no wonirno, ɓeya innoya ɗo jooni, ɓe inna ɓe alaa possibilité fii fichier électoral. Ɓe inna jooni, awa jooni, kala jowtiɗo carte d'identité biométrique no autorise a votugol. Supposons comme ça. Jooni non, si tawi an a jogit, parce que ɗum on waɗi e leyɗe goo. So tawi an a jogitaaki on carte d'identité biométrique, tu vas faire comment? Ara alaa ko no gerda. Heno ɗo. Ko ɗum woni carte d'identité biométrique. Min ko carte d'identité on ni, ID an on. Ka leyɗe ɗo. Lan jowti non kadi carte consulaire Guinée. Heno ngal ɗo. O yi ngal. Lan jogiti ɗo carte consulaire. Heno ngal ɗo. Ɗum ɗo ko fii Amérique ga. Donc, comme ɓen kadi ka yaasi, wakkile yewna ɗum carte consulaire ji mon ɗi. Eɗen anndi non kadi yimɓe buy no naati e ɗe leyɗe haray titigi on na e kaydi Guinée ɓe jogii. No yurmi quoi. C'est que maaso no ɗo, volume wingil no ɗo, mais ko mo mari droit votugol? Ko ɗon woni problème on. Ko ɗon nun doit ɗen corriger maintenant là. Parce que ko ma changement waɗa ɓaawo to transition. Ko ma mo faala ɗe on ardo leydi ndin, walla mo kadi o gayna, walla mo o golla. Na de ardagol tun fii ardagol. Min mi supporta goɗɗo fii ardagol, fii ardagol tun. Si ko ɗum kadi mi yeltay mi combattante. Parce que vocation an o, ko yo la Guinée moƴƴu. Min he si mi heɓal fus, si mi yii la Guinée no moƴƴi, no laba, golle no wooɗi, yimɓe ɓen no welti, jamaa mo kala no heɓude ngurndan mum. Haray min combat on. L'objectif est atteint. L'objectif est atteint. Ɗum non kadi non fof wata waɗde, haray mi heɓaali moƴƴere. Parce que Allah wala no ɗaanaaki. Mo suti, ko hoore ɓernde laaɓunde mo woni waɗirde o combat on. Lan accude golle an fof, mi accita programme jam, mi priva e famille an o. Fii daranagol jamaa fof. Donc, il faut que onon jamaa on kadi heɓon tammo. Ƴetton tammo. Recense ɗon, ɗaɓɓe kaydi jogo ɗon. Kono satti, ko woni problème o? Yahe ɗo Labe, ya on Conakry, ya on Zérékoré, ya on Mamou, ya on cenɗe ɗen fof. Lande yimɓe ɓe so ɓe jogii carte d'identité. Parce que min mi waɗi sondage dans l'ombre. Min mini ɗo yimɓe yo ɓe waɗugol tun sondage ni. So ɓe yiɗi ne yimɓe, mi ɗumannike ɗum wano Labe, Conakry, cenɗe buy. Mi ara ka privé. Min na yehi o carte d'identité. Mi nawa kadi e paasi maɓɓe. Fii yo ɓe yahu, fii to ɓe décourage. Lanndo ni tun yimɓe, dans la blague, si ɓe jogtii ɗuma. Tawata buy alaa kaydi. E na min mi yehi nde ñande, mi darike ɗon haa maɗo. Ɓe accaali ɗo jamaa no ɗuuɗi, tawi mi hootu quoi. Hiɗon jokki ɗum, ɓeya no jokki recensugol yimɓe maɓɓe ɓen ka gunndo, so on anndaa. Billahi. Hiɓe jokki ɗum, kamɓe ɓe jokki. Sa yehi, c'est que le problème de la Guinée, il regarde ton nom de famille pour te donner un avantage. C'est très dangereux, ce pays-là. Il y a plein, plein de gens. Si tu as un nom, Diallo Barisso Baldé, tu auras des problèmes à te recenser dans certains endroits. Pourquoi cette manipulation? Vous pensez que ce qui va aider un pays à avancer? Hein? Ko non, ko ɓe wonaa ɓe wikkeede ɗon, so ɓe immaaki, billahi, on ŋatay hondo. Mi toraaki non Allah yo ŋatu hondo. Wakkiloɗen, hara ñande ina ɗo élection. Kala mo faalaɗen lamminde, si ko Zawro, haray ko en kuka o. Si ko Walawulu, si ko Ñaguda, si ko Simiti, hein? Si ko Siba, si ko Mohamed, si ko Konde, si ko Diallo, si ko Guilavogui, si ko Collier, maa si tawi ko Bangura, kala hara mo faalaɗen lamminde, ko un coup K.O. joƴƴinte. Ko ɗum woni ton. So nani, awa, so nanaali, continue. Carte d'identité on ɗo, wakkile ɗaɓɓo.